Witajcie, dzisiaj ruszam z recenzjami paczki sprzętu od marki Crux i do testów dostałem 3 gadżety, klawiaturę mechaniczną, myszkę oraz podkładkę. W dzisiejszym filmie zobaczycie klawiaturę Crux Meteor RGB, czyli niedrogiego mechanika na przełącznikach OUTEMu i z podświetleniem co prawda kolorowym, ale strefowym, czyli nie takie pełne RGB, natomiast cena bardzo atrakcyjna. Sprawdźcie sobie w linku w opisie filmu. Generalnie na chwilę obecną klawiaturę da się kupić w okolicach 150 zł. Natomiast ceny lubią się zmieniać raz w górę, raz w dół, dlatego zawsze macie w opisie filmu linki z aktualnymi cenami w sklepach. Tak więc już bez przedłużania zapraszam Was na recenzję, zaczynamy. No i dzisiaj mam dla Was coś ciekawego, ponieważ nie jeden, nie 2, a aż 3 produkty marki Crux. Myszka, klawiatura mechaniczna i podkładka. Natomiast ja nie jestem z tych, którzy po 10 sprzętów pokazują w jednym filmie. Ja zawsze w jednym filmie skupiam się na jednym sprzęcie i opisuję go Wam bardzo dokładnie. Przynajmniej takie są moje założenia i staram się to robić. No i teraz pytanie do Was. Co z tych 3 rzeczy byście chcieli zobaczyć w dzisiejszym filmie? Co ma być jako pierwsze? Klawiatura mechaniczna mówicie. No cóż, zawsze tak jest, że jak jest kilka sprzętów do wyboru, to chcecie klawiaturę mechaniczną. Tak więc zobaczcie dzisiaj recenzję klawiatury mechanicznej Crux Meteor RGB OUTEMu Brown, 6-strefowe podświetlenie. Tak więc oznacza to tyle, że nie jest to takie klasyczne RGB, tylko tu gdzie mamy niebieski zawsze będzie niebieski, tu gdzie mamy czerwony zawsze będzie czerwony. Tak więc OUTEMu Brown, 50 milionów klików żywotności, 104 klawisze. Natomiast klawiatura dzięki temu, że OUTEMu i że diody nie takie pełne RGB, tylko strefowe, no to kosztuje dość niewielkie pieniądze. 1,80 m przewodu, macie także podane wymiary klawiatury z podpórką lub bez, bo mamy tutaj w zestawie podpórkę i mamy N-key rollover, ale to sobie oczywiście sprawdzimy w teście. A więc pudełeczko całkiem atrakcyjne, jeśli chodzi o marketing, a w nim znajdziemy jeszcze takie akcesoria, czyli taką reklamówkę pozostałych akcesoriów, narzędzie do ściągania nakładek, no i jest instrukcja. No i oto sama klawiatura, jeszcze nie podświetlona, jak ona wygląda bez światełek. Mamy przewód, który zakotwiczony jest na stałe i możemy go poprowadzić tylko tutaj środkiem. Od spodu gumowane podwyższenia i 4 takie stopery i 3 stopery na podpórce. I podpórka jest ciekawa, ale o tym za chwilę. Natomiast sam przewód, jak widzicie, mamy w gamingowym oplocie, czyli nylonowa powłoka izolująca. Przewód ten jest dość elastyczny i zakończone jest to wtykiem USB. Jest też tutaj paseczek do spięcia nadmiaru, tak więc diody klawiatury ożyły. Natomiast co z tą podpórką pod nadgarstkiem? Widzicie, jak podniosę klawiaturkę, to ta podpórka sobie wisi. Zobaczcie. Ona ma tutaj takie zawiasy. Te zawiasy bardzo dobrze widać od spodu, że jest to przykręcone na 4 śrubeczki, więc nie ma takiego systemu szybkiego demontażu. Gdybyście chcieli tej podpórki się pozbyć, to musicie sobie po prostu odkręcić tu 2 śrubeczki i po drugiej stronie i po prostu ją schować do pudełka, ponieważ druga opcja to jest po prostu ją sobie złożyć, ale wtedy nawet jak sobie wyjmiecie podwyższenia, to wygląda to w tym stylu, czyli jeśli sobie rozłożymy, to profil klawiatury idzie pod górę, czyli bardziej ergonomicznie. Widzicie tutaj taki typowy układ schodkowy, że górne klawisze są wyżej, są odpowiednio wyprofilowane nakładki, żeby było ergonomicznie i komfortowo. Natomiast jak to sobie tak złożymy, no to powiem Wam, że ta klawiatura nawet troszeczkę przechyla się w stronę tyłu, czyli nie ma tego efektu, który byśmy chcieli uzyskać. A jak złożymy te nóżki, no to klawiatura wręcz ma tendencję spadkową. Tak więc ciekawa opcja na pozbycie się podpórki, takie zawinięcie jej tutaj pod spód, ale jednocześnie nie uzyskamy wtedy odpowiedniego kątu nachylenia klawiatury. Tak więc to tutaj jest moim zdaniem nie do końca dobrze rozwiązane. Natomiast sama podpórka jest troszeczkę odsunięta od klawiatury i też jest na tyle duża, że da się z niej skorzystać. I przy okazji posłuchajcie sobie, jak te OUTEMu Brown tutaj pracują. Oczywiście są to klawisze w miarę ciche. Natomiast jako, że są to przełączniki dotykowe, to czujemy właśnie ten moment przyhaczenia przełącznika. Nakładki tej klawiatury wyglądają właśnie tak. Są one odpowiednio wyprofilowane, żeby palec dobrze leżał. Natomiast są to standardowe nakładki jak na Cherry, Keyle i OUTEMu. Tak więc skok tej klawiatury jest klasyczny.
A technologia nakładek jest taka, że niektóre dodatkowe nadruki oznaczenia mamy nadrukowane taką białą farbą, co może się po jakimś czasie ścierać. Natomiast same oznaczenia i same litery, cyfry są po prostu wycięciami w tej nakładce, więc z tym raczej nic nie powinno się dziać. Tak to właśnie wygląda. No i przy okazji widzicie te przełączniki i stabilizatory, które są plastikowe, a także widać diody tej klawiatury. Jeśli chodzi o diody klawiatury, to wygląda to mniej więcej tak. Nie są to diody, które swoją jasnością są tutaj porażające, natomiast też nie mogę powiedzieć, że są ciemne, ponieważ klawiatura nawet w ciemnym pokoju jest całkiem dobrze podświetlona. Tak to właśnie wygląda. Oczywiście kamera w 100% nie odda tego, co ja widzę, ale powiem Wam, że generalnie klawiatura jest czytelna, natomiast jaskrawość kolorów, co jest oczywiste, jest różna, ponieważ na przykład ten zielony kolor widać nieco intensywniej niż sąsiadujący niebieski czy ten fioletowy. I przy okazji tak wygląda podkładka, która też będzie recenzowana osobno. Jest to podkładka bardziej pod samą myszkę, natomiast jakby nie było, jest spora. No i myszka Crux Thorn, która ma ciekawe LEDy. Tak właśnie to wygląda, więc recenzja myszki postaram się, żeby też była niedługo i tej podkładki. Natomiast wracając do naszej klawiaturki, trzeba też wiedzieć, że mamy metalowy front, więc w tej cenie myślę, że całkiem dobra informacja. No i jak widzicie też mamy specjalne klawisze, czyli regulacja jasności podświetlenia. Co ciekawe, nie da się zupełnie wyłączyć tych LEDów, tylko je przyciemnić. I maksymalna jasność. Mamy także przełącznik efektów, czyli chociażby oddychanie. Można zwiększyć prędkość, można też zmniejszyć. Mamy reaktywne i mamy też taki tryb, gdzie jest pełne podświetlenie, ale klawisze jak naciskamy, to nam przygasają. Następnie jest takie kolorowe rozchodzenie się. Teraz mamy tego typu efekt. I teraz mamy coś takiego. Też bardzo ładny efekt, przypominający taką klasyczną falę RGB. Można to sobie przyspieszyć, jeśli ktoś nie lubi aż tak wolnych efektów. I jest to wtedy coś takiego. Wygląda naprawdę fajnie. Teraz mamy taki efekt z góry na dół. Tak więc 6 stref LEDów, ale udało się tutaj kilkanaście schematów diod zaaplikować. Teraz mamy coś takiego. Następnie taki efekt. Też całkiem fajny. Widzicie teraz kolejny efekt. Reaktywne liniowe. I teraz mamy reaktywne takie obszarowe, takie fajne eksplozje. No i wróciliśmy do pierwszego efektu, czyli stałe, pełne podświetlenie. Tak więc diody mają umiarkowaną jasność, ale klawiatura jest czytelna i dobrze to wszystko jest widoczne. No w oczy może też Wam się rzucać wielkie logo Cruxa i mamy tutaj 3 też dobrze widoczne kontrolki. Pod klawiszami oczywiście widać odrobinkę światła, jak to bywa przy takich standardowych nakładkach. Tak to wygląda od różnych stron. I co do tej czcionki na oznaczeniach, to jest ona taka dość delikatna. Tak samo te cyferki, tutaj jak zauważycie, są po prostu bardzo małe. No te czcionki, te oznaczenia klawiatury bardzo się różnią od siebie, tak więc co kto woli. Co do układu mamy długi backspace, mały enter, ale 2 długie shifty, czyli układ US. I mamy także klawisze multimedialne, mamy tutaj komputer, stronę domową, klienta poczty, player multimediów, do tyłu, do przodu play, pauza, stop, a następnie głośniej, ciszej, wyłączenie dźwięku oraz kalkulator. A kombinacja FN plus Windows oczywiście blokuje nam klawisz Windows, natomiast nie działa tutaj chociażby kombinacja FN plus W zamieniająca miejscami WASD i kursory. No nie we wszystkich klawiaturach to po prostu jest. Tak więc jeśli chodzi o podstawy, to mamy wszystko. Zapraszam na dalszą część recenzji. No i sprawdźmy sobie anti-ghosting tej właśnie klawiatury, jak to wypada w praktyce. No, zobaczcie, można wcisnąć wszelkie kombinacje, reakcja jest bardzo szybka. Tak więc anti-ghosting jest naprawdę bardzo dobry i wchodzą wszelkie kombinacje klawiszy. Tak więc pod tym względem jest ok. Software'u co prawda ta klawiatura nie ma, ale skrywa przed nami jeszcze kilka ciekawych niespodzianek. Przede wszystkim od 1 do 5 mamy takie tryby gamingowe. Według specyfikacji pierwsze to jest do LoL'a, drugie FPS-y,
Trzecie, tryb 6 key, gdzie mamy tylko WASD i kursory podświetlone. Czwarte to jest tryb 33 klawiszy i piątka to jest Overwatch. Natomiast od 7 aż do plusa, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, mamy własne tryby, które możemy sobie skonfigurować, a robi się to tak. Wybieramy sobie, że na przykład to będzie na 6, więc klikamy FN plus 6, następnie FN plus print screen, który jest też podświetlony. No i teraz naciskając możemy wybrać sobie klawisze, które mają być podświetlone, na przykład coś takiego zapisujemy i piątka, 6, mamy własne, 7 jeszcze nic nie mamy, więc programujemy na przykład coś takiego, zapisujemy 6, 7, mamy to. Więc szybko i w prosty sposób można zaprojektować jakieś własne kombinacje klawiszy, tak więc też na pewno przydatna funkcja. No dobrze, podsumujmy w kilku zdaniach. Klawiatura generalnie niedroga, to jest na pewno jej duży atut. Ma przyzwoite LEDy i całkiem przyjemnie się z niej korzysta. Co do podpórki pod nadgarstki, to rozwiązanie jest dość ciekawe, ale nie do końca praktyczne. Tak więc mamy tutaj po prostu kolejną niedrogą klawiaturę mechaniczną na Outemu, która tak naprawdę niczym specjalnym się nie wyróżnia, ale gdyby akurat Was ten model zainteresował, no to macie aktualne ceny w linku w opisie filmu. I na dzisiaj zbliżamy się powoli do końca. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało i lubicie mój kanał, to możecie go wspomóc w 3 prostych krokach: zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i po prostu oglądać kolejne moje filmy. Za to będę Wam bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was. Cześć!